Paco en la luna. Bueno, ¿qué tal, Valencia? ¿Cómo estamos? ¿Cómo estáis? Señores de la zona VIP, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Yo os quiero tocar luego antes de irme o algo, no, algo habrá que hacer. Bueno, nada, me ha tocado el primero. Esto es duro, en serio, de verdad. Estás como frío. Bueno, aquí en el papel pone que soy de Tarragona. No es del todo exacto. Yo soy de Tarragona por parte de madre y de Valencia por parte de un amigo de mi padre. O sea que, digamos que no es del todo exacto. Además, llevo 2 años viviendo aquí, mi novia es valenciana, con lo cual ya se puede considerar que un poco valenciano soy, ¿no? Valencia es una ciudad maravillosa, es la única ciudad del mundo capaz de desviar el curso de un río, por ejemplo. Me han contado que fue Rita Barberá de pequeña jugando con una palita. No sé si es información veraz. Estoy aprendiendo valenciano, os lo juro de verdad, estoy quitándome los tics del catalán. Pasa que hay frases muy complicadas para un catalán decir en valenciano, como por ejemplo, aquesta ronda la pago yo. Porque no existe traducción en catalán, ¿sabes? Es muy complicado. También me cuesta mucho lo de la mascleta, me cuesta mucho porque es mucho, no sé, para mí es mucho ruido, ¿no? O sea, entonces, claro, yo voy allí y me tapo los oídos y tal. Entonces mi novia, cuando la conocí, vine aquí por primera vez, me dijo, es muy sencillo, tienes que abrir la boca y cerrar los ojos. Entonces yo, o sea, pasé de estar así a estar así. Con lo cual no gané mucho tampoco, ¿no? Eso sí, luego yo en casa le dije lo mismo a ella. Bueno. Lo siento, no lo iba a contar. Bueno, hoy voy a hacer una canción que habla de cosas que están pasadas de moda. Como por ejemplo, no sé, los pantalones de campana, los volantes de los coches forrados con piel de conejo, no sé, cosas pasadas de moda. Si os ocurre, hoy quiero hacer una actuación interactiva porque luego ya mi actuación ya la haré en las salas, pero si tenéis alguna cosa que está pasada de moda en vuestra cabeza y me la queréis decir, yo encantado de meterla en la canción también. A ver, cosas pasadas de moda, ¿a quién se le ocurre algo? Muy buenas las dos, ¿eh? No sé si tienen conexión, han dicho el Abrelatas y Pedro Sánchez. Qué cabrón este jodido, ¿eh? ¿Quién ha sido? Muy bien. Bueno, no lo iluminéis. El Abrelatas y Pedro Sánchez, sí, señor, de verdad. Todo viene ya con una anilla para que el Abrelatas y Pedro Sánchez, todo viene con una anilla. Bueno, entonces voy a hacer una canción que habla de cosas pasadas de moda. Estas dos me gustan, las voy a meter en la canción. A mí un día me dijeron una en Zaragoza que me gustó mucho, que es el tupper de tu madre. El tupper de tu madre, que es el tupper con la tortilla y el chorizo dentro, pero por ahí están diciendo, ¿verdad? No está pasado de moda. Es verdad, el tupper de moda, el tupper de tu madre es algo que creo que nunca ha pasado de moda. El tupper de tu madre, si os fijáis, tiene incluso ritmo de canción rap. El tupper de tu madre. También puede ser una canción de un grupo flamenquito así, como los Andy Lucas o algo así. Como me gusta el tupper de tu madre, a mí la niña el tupper de tu madre, ahí está. También voy a hacer una canción de Manu Chao, si la cantamos así. ¿Cómo puede estar Manu Chao 3 horas cantando así? Me gustaría saber lo que lleva en el tupper. Ese tupper, mira, bonita que me viste tú a mí. Atento. Babilón. Me gusta el tupper, me gustas tú. Que trabajes tú. Gracias. También podría ser una canción buena si la cantamos así. Ese tupper, el que me dio tu madre. Aquella noche, en el baile de San Juan. También puede ser una canción guarra si la cantamos así. Ese tupper, el que me dio tu puta madre.
exacto. Humor intelectual, ¿no? También la podíamos contar como si quisiéramos pegarle a los de primera fila, pero hoy no lo vamos a hacer, tranquilo, ¿vale? Y a los Bills tampoco, no os preocupéis. Entonces la cantaríamos así. Y era un camper tonto y caliente, y era el verano del 97, y yo me moría por verte, mi única idea era maltratarte, era tocarte y se veía que te lo había su nombre, la esperaba encontrarte, lo sabemos, ¿no? Por el tupper de tu madre yo tuve un piñazo con... Sea panda no rima con tupper. Aquí la podemos cantar bailando. Ese tupper brutal. No lo vamos a hacer. Voy a hacer una cosa muy arriesgada. Además no me la voy a jugar porque somos muchos. El primer tupper que os venga a la cabeza, el primer cantante o grupo que os venga a la cabeza, 1 a 1. ¿Quién tiene una propuesta? A ver. Alejandro Sanz. Alejandro Sanz, qué bueno. No le hayan pedido en la vida. Hombre, sí. Espera, primero Alejandro Sanz. ¿Quién me va a comer? ¿Quién me va a pedir que nunca la abandone? ¿Quién me va a comer? Alejandro Sanz siempre canta las canciones como 10 tonos por encima de donde le toca, ¿eh? ¿Qué has dicho por ahí? Hombre G. Muy bien, hoy canciones que no me han pedido en la vida. Estoy comiendo en mi habitación. Tengo mi tupper en el colchón. Y ya se fue con un chico pijo, con un tupper amarillo. Julio Iglesias han dicho por ahí. Iglesias. Confieso que a veces el tupper, yo a veces como. No me imagino a Julio Iglesias comiendo de tupper. Y a su hijo tampoco. A Enrique. Buscando la respiración. Y no puedo ya comerme ni tu salchichón. Quiero cereal contigo, comer contigo, desayunar contigo, cenar contigo, pero soy celíaco. El tupper. A ver, otro tupper por ahí, ¿qué se os ocurra? ¡Mecano! Muy bien, hoy estamos con los clásicos, Mecano. Wow, Mecano, me he cantado Mecano. Ah, vale. Una petanera, nació un niño, luego como el mundo de un despestiño. ¿O no? Allí me colé y en tu fiesta me toqué, hay un tupper para todos, ya. A ver si os adivináis quién es este. Comer de tupper no es comer. Es como estar comiendo solo. Tú comiendo en un restaurante a 2 metros de ti, comiendo yo en el suelo. Teníamos antes Enrique Iglesias. Enrique Iglesias es una canción preciosa ahora. Me encanta a mis amigos gays. Esa de, si tú me das, yo también te doy. Preciosa, muy bonita. Bueno, ¿algún tupper más por ahí? Marc Anthony, wow. Otra, paso palabra. Loquillo. Fernando Palmo. Tu madre no lo dice, no, pero me come mal, señor Pana. Tienes el tupper tan raro por el que vas. Gracias.
Se cargó como 50 años de liberación feminista con solo una entrevista, ¿no? Está colgada en YouTube, ¿no? Esa del hombre blandengue, ¿no? Dice, a mí no me gusta ese hombre que limpia la casa, que compra, que ayuda a la mujer. No me gusta ese tipo de hombre que se lava los dientes, que se ducha, no me gusta. Bueno, el último tupper. Rafael. Yo soy aquel que por tu tupper te persigue. El que te espera se come tus peras. No, perdón. He ido. Gracias. Bueno, agua pasada. Ese tema que habla de cosas pasadas de moda, como por ejemplo el abrelatas y Pedro Iglesias. Pedro Iglesias, he hecho aquí una fusión. Pedro Sánchez. He hecho lo que ellos nunca quieren hacer. Bueno, a ver si vale. Primero empezaría el percusionista esta canción, que tocaría esto. Luego el tipo que toca el bombo. El otro día en Talavera de la Reina, una actuación, me dijo un tío, jodido catalán, ¿cómo te ahorras llevarte a los músicos con el pedal? Esa mierda. Me tuve que callar. Y luego este instrumento que también os puede salir gratis. Esto es una muestra de orina robada de la Seguridad Social. Aprovechad que hay muy pocas cosas ya para robar en la Seguridad Social. Y entonces... Y suena así. Sí, señor. Y ahora los vientos que lo voy a hacer con la boca. Yo, de hecho, con 3 copas yo lo hago todo con la boca. Agua pasada, ese tema que habla de cosas que están pasadas de moda. Lo van a entender bien la gente de mi generación, los que ahora tengan 22, 23. No le veo la gracia a esta broma. Como el marco y la peseta, el barco de chanquete y los anuncios en avionetas. ¿Os acordáis cuando pasaban avionetas por la playa? Y tiraban pelotas de Nivea. Ya no pasan, y cuando pasan ya no tiran nada. Es agua pasada, como el twist Enrique y Ana. El oro, el papel de flores, los perros de porcelana. Eres agua pasada, como los trenes de leña. El rey del pollo frito y la movida madrileña. Agua pasada, que no mueve mi molino. Lágrima que no lloro, camino que no camino. Eres agua pasada, como las gafas de espejos, la funda de piel de tigre, los volantes forrados con conejos. Eres agua pasada, como el leño y los enemigos. Mentira, los pezones de Sabrina, Tarzán y Lauren Postigo. Eres agua pasada, como Rambo y Sandokan, en la de Macieta, Tartuela y en Cancán. Agua pasada, que no mueve mi molino. Lágrima que no lloro, camino que no camino. Atención, porque esta parte lo van a entender solo los que han hecho la EGB. ¿Hay alguno por aquí esta noche? Somos unos cuantos, me siento joven, sí señor. Dice, eres agua pasada, como el verano pasado, los granos en sarampión y el fin de curso de octavo. Agua pasada, que no mueve mi molino, lágrima que no lloro, camino que no camino. Bueno, para acabar es cuando todo el público canta conmigo como loco ese estribillo que dice: camino que no camino. ¿Cómo sería? Ahí está, entonces yo voy improvisando. Camino que María, camino Gangnam Style. Camino, ay, soy chipego, ay, ay. Camino, si tú me das, yo también te doy. Camino que no camino, Miami me lo confirmó. No, espera. Ahora en una sola voz, Pavarotti, Falete, Shakira y Lady Gaga.
Camino